بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم شباب وبنات تانية ثانوي مع أول فيديو من فيديوهات المراجعة النهائية للترم التاني. في الفيديو ده أنا هصور إن شاء الله من كتاب ليكسبير لمسيو عماد هديب، كتاب الخبير. ومسيو عماد هديب له كل الشكر والتقدير على المجهود الجبار اللي بيعمله، على إنه ما بتأخرش أبدا في إننا نصور من الكتاب بتاعه. هنبتدي إن شاء الله في المراجعة دي على الوحدة الثالثة، والوحدة الثالثة كانت بعنوان لو كلوب دي لوكي. هنتكلم مع بعض بشكل سريع وهنقرا الفوكابيلار والفيرب وكل ما جاء في هذه الوحده، فركزوا معايا جدا. هقول الكلمات بالفرنسي ومش هقول بالعربي لانه مكتوب قدامك بالفعل. des accessoires des accessoires des motifs des motifs، ودي كلمه مهمه. des poids l'argent l'argent de poche l'automne le désordre le jardin le mont le poignet le printemps le rock rock ou rap الاثنين من انواع الموسيقى le shopping un déguisement un désordre un enfant un genre un gigantesque un look un magazine un mariage un modèle un numéro un œil des yeux عين وعيون un ordre un ornement ornement le soleil l'été l'hiver l'oké un achat un anniversaire un avis un casse-tête un catalogue un chien un concert un défilé de mode un personnage un prix un projet un rôle un sac un souhait un supermarché un tiroir, un travail, des travaux, un trèfle à quatre feuilles, un vêtement. دي كانت الكلمات المسكولة. mon féminin, كلمات مؤنثة. des fléchettes, des rayures, la gym, la lecture, la marque, la mode, une armoire, une ballerine, une bicyclette, une bougie à la fraise, une chanson, une couleur, une décoration, une entrée, une étagère, une fête, une fleur, une garde-robe, une illustration, une image, une liste, une manche, une marque, une matière, une opinion, une paire de, une permission, une plage, une pointure, une porte. Une possibilité, une réussite, une sacoche, une scène, une session photo, une taille, une tenue, une uniforme, une vérité, une vitrine, une volonté, une webcam. Des verbes et l'afaal. أهم الأفعال أو كل الأفعال اللي وردت في unit 3. Verbe acheter, aller bien. هنا فيرب أليل وحدي بمعنى يذهب، ألي بيان بمعنى يناسب أو يليق على، بتيجي مع اللبس، يلايق على أو مش لايق على. أسيستي أ، أسيستي يحضر، مش بالإنجليزي أسيستي بمعنى يساعد، لأ، أسيستي ولازم يجي بعدها أ، يحضر حفلة أو يحضر حدث معين. أتوندر ينتظر، شونجي دو يغير أو يستبدل. كوموندي يطلب، كومبليتي كورير. crier, décrire, deviner, deviner, on ركز على الفيرب ده, deviner يعني يخمن, manger, marcher, mettre, négocier, observer, organiser, penser, porter, prendre, ranger, regarder, écouter, entendre, écouter يسمع وهو قصد انه يسمع, entendre يسمع وهو مش بالضرورة يكون قصد ان هو عايز يسمع. entourer يحيط بي. entrer essayer exprimer faire du relais faire les boutiques imaginer jouer remettre répéter se passer s'habiller sortir travailler trier trouver vouloir. des adjectifs الصفات اللي وردت في الليسون 3. adorable beau belle belle
دي نقطة مهمة. بو ماسكولان عادي، بيل بإل واحدة بتيجي قدام الكلمة الماسكولان اللي أولها حرف فويال، بيل دي فيمينا. بون بون، كونتون كونتونت، كور كورت، ديجيزي ديجيزي، ديمودي ديمودي، إليغان إليغانت، جينيال جينيال، غورمان غورماند، heureux heureuse، horrible horrible، important importante، jolie jolie، joyeux joyeuse، large large، long long، loquet loquet، moche moche، nul nul، original original، serré serré، seul seul، super super، sympa sympa، uni uni. زي ما شفنا دي كانت ادجكتيف ليها شكل في الماسكولا وليها شكل في الفيمينا. انا نطقت النطقين ورا بعض عشان تلاحظ الفرق في بين الماسكولا والفيمينا. ادفيرب بريبوزيشن واكسبريسيون، بعض الكلمات او الادفيرب الظروف وحروف الجر والاكسبريسيون اللي وردت في يونيتي 3. اكارو اكارو، كاروهات، امانش بكمام، له اكمام، alors appétissant، après autre، avec plaisir، bien bien sûr. sûr هنا المفروض يكون في عليها accent circonflexe اللي زي حرف التمانية دي. ça me plaît، d'abord، être fan de، faire des courses، faire du relais، faire du shopping، faire les boutiques، là، ممكن تبقى بعديها كلمة bas، là-bas، pas du tout، quelque chose، quelqu'un، quoi، tout de suite، vite، à la boutique، à la maison، à la montagne، à la patinoire. ناخد بالنا من الفيمينات، تاخد à la، au concert، au défilé، au gymnase، masculin، au marché، au vestiaire d'un gym، dans la chambre، dans un magasin de، dans un supermarché، dans une boulangerie، en classe. من اهم الحاجات اللي جت في اليونيتي دي les vêtements، les vêtements الملابس، والملابس هنقسمها الى non masculin زي un anorak، un blouson، un gilet à carreaux، un jean، un maillot de bain، un pantalon، un pull au vert او pull، ممكن نلاقي كلمة pull لوحديها، un pyjama، un short، un survêtement، un sweat à capuche، sweat à capuche، un t-shirt، un chemisier. نيجي هنا على النون فيمينان، des chaussettes، des chaussures، des leggings. مع اخر تعديل يا شباب في من مستشارة المادة، قالت ان الليجينج هنعتبرها ماسكولان، ماسكولان بلوريال وليست فيمينا زي ما قلنا في الفيديوهات وزي ما كان الكتاب كاتب اخر مرة. une chemise، قميص، une jupe، une robe à pois، robe à pois، une veste. les accessoires، الاكسسوارات، فيها non masculin، اسماء masculin، des gants، des lacets، un bonnet، un bracelet، un chapeau، un collier، un foulard، un sac، des baskets، des bottes، des bottines، des boucles d'oreilles، des chaussures à talons، des lunettes de soleil، des lunettes de vue، des sandales، une bague، une casquette، une ceinture، une écharpe، une sacoche، des sandales. من اهم المفردات المستخدمه مع الملابس هي اما المواد الخام او الموتيف، الشكل او الطراز او النقشه اللي على الايه اللي على اللبس. فهنلاقي هنا ا، وركز قوي في حروف الجر دي، ا كارو، ا لاسي، ا بوا، ا ريور، ا تالون. ندخل على الحاجه المختلفه، على المواد الخام، لي ماتيير، هنلاقي اون ارجون، اون بوا، اون كوتون، اون كوير، اون لين، en or، en papier، en soie، en velours، en verre، en cuir. وسريعا جدا بنعمل ريفيزيون على لي كولور. هنلاقي blanc، blanche، bleu، bleu، blanc، blonde، brun، brune،
châtain, châtain, gris, grise, jaune, jaune, marron, marron, mauve, mauve, noir, noir, orange, orange, rose, rose, rouge, rouge, roux, rousse, vert, verte, violet, violette. هنا عند ثلاث كلمات اعمل حرف عينين كده. عند العينين دول تعرف ان ces adjectifs ont des cas particuliers au féminin et au pluriel. يعني خد بالك دولت في الفيمينان ليهم حالات خاصة يا اما في الفيمينان يا اما في البلوريال. بعد كده هنتكلم عن les situations. واحنا عارفين ان situation في الغالب بيكون عبارة عن question réponse. في الجزئية الأولى بيتكلم عن pour décrire les vêtements on doit décrire. لما نيجي نوصف الملابس لازم نوصف ايه يا اما او نتكلم عن ايه. اولا بنتكلم عن لو موديل، الموديل اللبس نفسه ايه، فهنلاقي نقول ممكن نقول c'est un pantalon c'est un anorak او نقول ده اسم اي ملبس من الملابس. ce sont des leggings انهم يكونوا ليجين او دي باسكيت او غيرهم. هنتكلم عن لا كولور اللون، خدنا الالوان حالا لسه قايلينها، او عندنا اللون يوني، هنا يوني مش لون ولكن هو لون ساده، اي لون بيبقى ساده يوني. فير بلو مارون اورانج، بنتكلم عن لي ماتيير او لا ماتيير، الماده الخام اللي مصنوع منها اللبس. اون لين اون سوا اون كوتون، لو موتيف او لو ستيل اي لا فورم، الموتيف او الستايل او الشكل. هنلاقي حاجات واخده ا اللي هي مختصه بالشكل او بالنقشه، à pois, à rayures, à carreaux, à fleurs, à manches, à manches longues, comme طويل, à manches courtes, comme قصير, à talons, بكعب. هنلاقي ancien, ancienne, neuf, neuve, جديد, original, original, moche, élégant, large, serré, joli, horrible, à la mode, démodé. كل دي صفات بتوصف اللبس. طيب حابين نسأل بقى عن اللبس نفسه، بنقول comment est le pantalon. خدنا قبل كده ان كلمه كومون من اهم الادوات اللي بتسال عن الصفه، كيف يكون البنطلون؟ il est très chic. en quoi، نركز هنا en quoi، مما او من ماذا. et cette jupe، تكون الجيبه دي elle est en laine، هي تكون من الصوف. en quelle matière est cette robe، من اي ماده يكون هذا الفستان. elle est en soie، انه يكون من الحرير. هنا لو بنسال عن الماتيير يا اما نقول en quoi او en quelle matière. تمام. demander et donner une opinion sur les vêtements، تسأل عن الرأي وتعطي رأي في الملابس. عشان نسأل عن الرأي ببساطة ممكن نقول quel est ton avis sur cette robe، quel est ton opinion sur cette robe، طبعا ممكن نغير كلمة robe بأي كلمة تانية. regarde cette robe، بص على الفستان ده. qu'est-ce que tu en penses، qu'est-ce que tu en penses، ما رأيك فيه. أو comment tu trouves cette veste، كيف تجد هذا الجاكيت. ça te plaît، هذا يعجبك. كل دي أسئلة ممكن نشيل كلمة راب أو فيست ونحط أي كلمة تانية إحنا عايزينها. طيب عشان تقول رأيك نقول elle est très chic، شيك جدا. je la trouve très original، أنا أجدها très، وأي صفة هنا مفيش مشكلة فيها. بوف، هنا أول ما شفت بوف تعرف إنها حاجة مش كويسة. elle est un peu courte et trop serrée، هي قصيرة قليلا et trop serrée، وضيقة جدا. elle te va très bien، elle te va très bien، تليق عليك أو تناسبك تماما. ça ne te va pas du tout، هذا لا يليق عليك أبدا. elle est démodée، démodée يعني راحت عليها الموضة أو فاتتها الموضة أو خارج إطار الموضة. oui ça me plaît beaucoup، نعم هذا يعجبني كثيرا. donner l'opinion sur، إعطاء رأيك عن شيء ما. أولا pour apprécier quelque chose، زيت عشان تقول ان انت تقدر او تستحسن شيء ما. اقول جادور، جيم بوكو، جيم بيان، جيم، سي شويت، سي بيان، سي بو، سي إليغان، سي سوبر، سي جينيال، سي جولي، سي اوريجينال. pour désapprouver quelque chose، لاستهجان شيء ما، عايز تقول ان انت ديتستي، تكره. هن في كل اللي فات je n'aime pas du tout، je n'aime pas ça، bof، je déteste ça، quelle horreur، quelle bêtise، c'est horrible، c'est moche، c'est nul. s'informer sur la taille، زي تسأل أو تستفسر عن المقاس. بنسأل سؤال quelle taille fais-tu أو quelle est ta
taille أو votre taille. ما مقاسك كلاهما بمعنى مقاسك إيه في اللبس. Je fais du 34, ma taille c'est 42. أنا مقاسي كذا أو مقاسي كذا. S'informer sur la pointure. هنا بتسأل عن البوينتور. بوينتور ده مقاس الحذاء. Quelle pointure fais-tu؟ وناخد بالنا إن pointure فيمينا فأخدت كيل فيمينا. Quelle pointure fais-tu؟ إيه مقاس الحذاء بتاعك؟ أو quel état أو votre pointure؟ الناحية التانية هنلاقي Je fais du 34, ma pointure c'est 42. S'informer sur la couleur. تسأل عن اللون. Quelle couleur préfères-tu? Quelle est ta couleur préférée? Je préfère le bleu, ma couleur préférée est l'orange. S'informer sur la matière. زي تسأل عن مادة الصنع أو مادة الخام بتاعت الشيء. Quelle est la matière de cette jupe? En quelle matière est cette cravate? En quoi est cette robe? Cette chemise est en quoi? خدنا بالنا quelle est la matière? En quelle matière est? En quoi est? Et en quoi? تمام؟ Elle est en jean, en satin, en soie naturelle, en coton. S'informer sur la tenue. تسأل عن الزي. لبس أو الشكل العام. Quelle tenue tu préfères? Et الزي اللي انت بتحب تلبسه. Quelle est ta tenue préférée? ما هو الزي اللي انت تحب تلبسه. Je préfère la tenue sportive. أنا أفضل الزي الرياضي. Je préfère l'uniforme scolaire. أنا أفضل الزي المدرسي. S'informer sur les vêtements ou les accessoires nécessaires quand on va. زي تسأل عن الملابس أو الإكسسوار الحاجات اللازمة لارتدائها عند الذهاب إلى مكان معين أو مكان محدد. وده كنا قلنا في الشرح وهنعيده تاني دلوقتي. Quel vêtement préfères-tu mettre? Quel vêtement préfères-tu habiller? إيه اللبس اللي انت أو الملابس اللي انت بتحب تلبسها. Qu'est-ce que tu mets أو qu'est-ce que tu portes? ماذا تلبس أو ماذا ترتدي؟ Qu'est-ce que tu mets? ماذا تلبس à la plage, à la fête, au lycée أو أي مكان آخر. Quel vêtement aimes-tu porter en été? الملابس اللي أنت بتحب تلبسها en été في الصيف. Quel vêtement mets-tu en hiver? الملابس اللي أنت بتلبسها في الشتاء. Je préfère mettre أو je préfère m'habiller أو je préfère porter. بحب دي طبعا الإجابة بتاع كل اللي فات. هنا هنبدأ نربط بين الأماكن تحت عنوان on va. On va نذهب à la fête du mariage أو à l'opéra بنروح حفلة زواج أو إلى الأوبرا. On met أو on porte بنلبس أو بنرتدي. Un costume بدلة. Une chemise et une cravate قميص وكرافات. Une robe de soirée فستان سهرة. Un collier عقد. Des chaussures à talons حذاء بكعب. Et des gants وجوانت. À la montagne لو رايح الجبل بنلبس un anorak, un bonnet et des gants. Anorak وبونيه اللي هي الايس كاب ودي gants وجوانت. À la plage, là où est la plage, short. On met un short, un t-shirt, des sandales, une casquette, un maillot de bain et des lunettes de soleil. Top au club, finnedi, un pantalon large, un t-shirt et des baskets. Au gymnase, là où on travaille sur le laboratoire, on met ensuite un pantalon de survêtement et des baskets. Au lycée, في المدرسة, une chemise et un jean, un chemisier et une jupe. De طبعا le لبس ولد وده لبس بنت. Au restaurant, رايح مطعم, une veste, une chemise et un pantalon. Demandez un article et s'informer sur le prix. زي تطلب سلعة, هنا article بمعنى سلعة معينة, وتسأل عن سعرها. زي تطلب حاجة بتقولها عن طريق je voudrais, انا عايز, je voudrais cette robe noire, او تقول له donnez-moi, اعطني cette robe او cette jupe marron. تمام؟ je vais prendre, انا سوف اخذ cette chemise à pois, هاخد القميص المنقط ده. Vous avez des cravates unies, هل عندك كرافات uni؟ وبعدين نسأل عن السعر. Ça coûte combien, يتكلف كام؟ Ça fait combien, برضو بيعمل كام؟ C'est combien, بكام؟ Quel est le prix de, ما سعر كذا؟ واكتب اسم الحاجة اللي بسأل على سعرها. Exprimer la possibilité ou la permission عن طريق verb pouvoir plus infinitif. التعبير عن الإمكانية إن زي أنت تقدر تعمل كذا أو إزاي تطلب الإذن عن طريق verb pouvoir. فهنا verb pouvoir متصرف على جنب. Je peux, tu peux, il, elle, on peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent, elles peuvent. المهم هنا إن تعرف verb pouvoir كويس وتعرف إن لازم يجي بعديه verb à l'infinitif فعل في المصدر. فلما جت اطلب اذن من بابا ان انا اخرج اقول له je peux sortir avec les copains, هل استطيع ان اخرج مع زملائي. je peux essayer cette jupe s'il te plaît او s'il vous plaît, ممكن اقيس الجيبه دي لو سمحت, برضو بطلب الاذن.
Tu peux me prêter tes baskets? هل يمكنك أن تسلفني الجزمة بتاعتك أو الكوتشي بتاعك؟ Il peut emprunter ce livre. هو يمكنه استعارة هذا الكتاب. Exprimer le souhait, le désir, la volonté. إزاي تعبر عن الأمنية أو الرغبة أو الإرادة عن طريق verb vouloir plus infinitif. Verb vouloir بتشابه تماما في تصريفه مع verb pouvoir. يبقى je veux, tu veux, il, elle, on veut, nous voulons, vous voulez, هنا في elle, ils, elles veulent. Qu'est-ce que tu veux être au futur? ماذا تريد أن تكون في المستقبل? Je veux être informaticien, عايز أكون رجل متخصص في المعلوميات أو في البرمجة وكده. Tu veux acheter ces chaussures noires? عايز تشتري الحذاء الأسود ده? Oui, je veux les acheter. أيوة أريد أن أشتريه. Demander et annoncer des projets futurs. إزاي تسأل وتعلن عن مشروعات مستقبلية أو خطط مستقبلية عن طريق تصريف verb aller plus l'infinitif وده احنا شرحناه تحت اسم المستقبل القريب فبتصرف verb aller كالتالي je vais, tu vas, il, elle, on va, nous allons, vous allez, ils, elles vont بيجي بعديهم دايما verb à l'infinitif وأقول qu'est-ce que tu vas faire ماذا أنت سوف تعمل pendant le weekend في الويكند je vais sortir avec les copains سوف أخرج مع زملائي est-ce que tu vas mettre cette jupe serrée هل أنت هتلبس الجيبة الضيقة دي؟ هل أنت طبعا؟ No, je ne vais pas la mettre. لا, أنا لن أرتديها. Adresser des félicitations. زي توجه التهنئة. نقول bon anniversaire. دي تهنئة عيد ميلاد. Bon succès. دي تهنئة النجاح. Bon fête. عيد سعيد. Bon réussite. دي برضو تهنئة نجاح. Joyeux Noël. ده اللي هو Merry Christmas. عيد الميلاد المجيد. Joyeux mariage, زواج سعيد, joyeuse année, سنة سعيدة, joyeuse fête, عيد سعيد أو حفلة سعيدة. وهنا ندخل نتكلم عن الإيميل. احنا عارفين ان الإيميل عبارة عن question, response, أسئلة وإجابات. فهنا هناخد مجموعة ضخمة من الأسئلة المتخيلة أو المتوقعة أو اللي لازم هيجي منها لأن دي شاملة كل الأسئلة اللي ممكن تيجي في اليونيتي. فهنبدأ بالسؤال الأول بيقول كيل لوك كنا ناخد بالنا ان كلمه لوك ماسكولين اخذت كلب الا واحده كيل لوك تي بريفير ايه اللوك اللي انت بتفضله ايه بوركوا ولماذا كيل كولور تي بريفير ايه اللون اللي انت بتفضله الاجابات جو بريفير اتر على مود اللوك بتاعي ان انا بفضل اكون على الموضه بارس كي لي تري شيك لانه بيكون شيك جدا جو بريفير لو بلو افضله اللون الازرق وهنا هنمر على مجموعه كبيره جدا وضخمه من الكيستيون اي ريبونس من الاسئله والاجابات Quel look tu préfères? Et chaque lente à votre je préfère être à la mode. Pourquoi? Parce qu'il est très chic. Tu vas venir à l'anniversaire de Tom? Oui, je vais venir à la fête. Qu'est-ce que tu vas mettre? Je vais mettre une robe noire. La walad helbs lips mukhtalif taba. Quel accessoire tu vas porter? Quel accessoire tu vas porter? Je vais porter un bracelet brésilien. Ou un accessoire tain. Tu achètes de nouveaux vêtements, هتشتري لبس جديد. Oui, je vais acheter un chemisier. Quelle couleur tu préfères? Je préfère le bleu. Quelle est ta taille? Ma taille c'est 38. Tu as une nouvelle tenue sportive? Oui, j'ai un survêtement. Quel motif et quel style préfères-tu? J'adore les vêtements originaux, à la mode et à fleurs. Qu'est-ce que tu mets? سؤال ده هيكون ثابت في كل الجاي ده. Qu'est-ce que tu mets pour couvrir les jambes? ماذا تلبس لكي تغطي الساقين? Je mets un pantalon ou des pantalons. بنطيل. Qu'est-ce que tu mets autour le poignet? تلبس ايه حوالين البوانيه حول المعصم. طبعا un bracelet. Autour le cou حوالين الرقبه. Je mets un collier ou un foulard. يا اما collier يا اما foulard. Pour protéger les yeux du soleil, عشان تحمي عيونك من الشمس, je mets des lunettes de soleil. Au doigt, بلبس ايه في الصوابع? Une bague, خاتم. Aux oreilles, في الودان, des boucles d'oreilles, حلق. Au pied, quand tu fais du jogging, بتلبس ايه في رجليك لما بتكون بتتريض, je mets des baskets. Sur la tête, على راسك, quand tu es à rouler, je mets un casque, بلبس خوذة. Au pied, quand il pleut, بتلبس ايه في رجليك لما الجو بيمطر, je mets des bottes ou des bottines, بلبس boots. Quand il fait chaud en été, بتلبس ايه لما الجو بيكون حر في الصيف, je mets un t-shirt en coton. Quand il fait froid en hiver, لما الجو بيكون برد في الشتاء, je mets un pull ou un manteau. بلبس بلوفر أو مانتو, بلطو.
Au pied pour marcher, بتلبس ايه في رجليك علشان تمشي. Je mets des chaussures, بلبس حذاء. Qu'est-ce que le boxeur met dans les mains pour se battre? البوكسور بيلبس ايه في ايديه علشان يتصارع او يقاتل. Il met des gants, بيلبس جوانتي. Pourquoi tu mets des lunettes de vue? ليه لابس نظارة نظر؟ Pour regarder la télé. عشان اتفرج على التلي وممكن اقول عشان اقرا واغيب. Qu'est-ce que tu vas faire ce soir? هتعمل ايه هذا المساء؟ Je vais aller au club. انا هروح النادي. Qu'est-ce que tu vas mettre? هتلبس ايه؟ Je vais mettre mon survêtement. Pourquoi? Pour faire du sport. هنا قال طبعا survêtement training علشان هيلعب ايه سبور. Tu vas au gymnase avec les copains? Oui, je vais au gymnase avec eux. هروح النادي معاهم. Qu'est-ce que tu vas mettre dans ton sac de sport? ماذا ستضع في حقيبتك الرياضية؟ Je vais mettre mon maillot, mon bonnet de bain et ma serviette. Tu vas faire les boutiques ce soir? Oui, je vais faire les boutiques. Avec qui? معاً. Avec ma mère et ma petite sœur. مع ماما واخت الصغيرة. Quel vêtement tu vas acheter? Je vais acheter une tenue sportive. Tu vas assister à la fête d'anniversaire de Paul? Oui, je vais assister à sa fête. Qu'est-ce qu'il porte? Il porte une veste noire. Comment tu trouves sa tenue? Elle est très chic et elle est à la mode. Comment tu trouves mes nouvelles lunettes de soleil? Elles sont originales. Ça te plaît? Oui, ça me plaît beaucoup. Quelle tenue tu vas porter à l'anniversaire de Julie? Je vais m'habiller en jean. Peux-tu me prêter ta veste? Oui, avec plaisir. ممكن تسلفني الجاكيت بتاعك بكل سرور. Quel temps va-t-il faire ce soir? الجو هيكون عامل ازاي هذا المساء؟ Il va faire chaud. Quel vêtement tu vas porter? الملابس اللي انت هتلبسها. Je vais porter un t-shirt et un short. Quels sont tes projets ce week-end? ايه مشروعاتك للويكند؟ Je vais au club avec les copains. Quel sport aimes-tu jouer? J'aime jouer au tennis. Quelle tenue sportive mets-tu pour faire de la natation? Je mets mon bonnet de bain, mon maillot et mes lunettes de bain. وهنا هننتقل على السوجي على الموضوعات. بيقول ديكري لا تينيو دو تا سور كونت ايل فيت سون انيفيرسير. اوصف لبس اختك لما بتحتفل بعيد ميلادها. فيتمون اكسسوار شوسير. C'est l'anniversaire de ma petite sœur Sarah, d'Aïd Milad Binti Sarah, اخت الصغيرة سارة. Elle porte une robe de soirée noire, لابسة فستان سهرة اسود, en coton, من القطن, sur le cou, على رقبتها. Elle met un collier en or, لابسة عقد ذهب, aux oreilles, في الأذنين. Elle adore mettre des boucles d'oreilles. بتعشق تلبس حلق autour du poignet, حول المعصم. Elle met un bracelet, لابسة bracelet اسود. Elle met des chaussures noires à talons, لابسة جزمة سودة à talons بكعب. Décris la tenue que tu portes. اوصف الزي اللي انت بتلبسه. Je m'habille à la mode, بلبس على الموضة. Je porte un t-shirt bleu, بلبس تيشيرت ازرق. Taille moyenne, مقاس متوسط en coton, من القطن. Je mets un pantalon, بنشطب ايه هنا, bleu gris, بلبس بنطلون ازرق رمادي. Il est en jean, هو من الجينز. Sur la tête, على راسي. Je porte une casquette, على راسي بلبس casquette. Bleu, زرقاء, et verte, وخضراء. يعني فيها لونين أزرق وأخضر. J'adore les baskets, بعشق الكوتشي. Je mets des baskets originales, وبلبس كوتشيات أصلية. Décris ta tenue préférée quand tu vas à l'école, au club, à la plage. اوصف زيك كنت رايح مدرسة أو نادي أو البلاج الشاطئ. Pour aller à l'école, عشان اروح المدرسة, je mets mon uniforme, بلبس اليونيفورم. Un pantalon bleu foncé, بنطلون ازرق غامق. Une chemise blanche en coton à manches longues, قميص ابيض من القطن باكمام طويلة. Et des chaussures noires à lacets, وجزمة سودة بروبوت. Pour aller au club, عشان اروح النادي, je porte un survêtement, بلبس ترينج et des baskets ou كوتشي. Dans mon sac de sport, je mets mon maillot, هنا المفروض haut, بلبس الزي الرياضي بتاعي. مون بوني دو بان, والبوني دو بان اللي هي الطاقية اللي بتتلبس عند السباحة عشان تحافظ على الشعر. ايمي لونيت دو بان, ونضارة السباحة. بوغ الي على بلاج, عشان اروح الشاطئ, جو بورت ان شورت, بلبس شورت. دي صندال وصندل, دي لونيت دو سولاي, ونضارة شمس.
Ta nouvelle amie française assiste à la fête de ton anniversaire, décris-la. صديقتك الفرنسية الجديدة تحضر عيد ميلادك، اوصفها. طلب منك الكاركتير، vêtements, accessoires. J'ai une belle amie française. عندي صديقة فرنسية جميلة. Elle s'appelle Alice. اسمها Alice. Elle est sympathique. هي لطيفة. Elle s'habille à la mode. بتلبس على الموضة. Mais à la fête. ولكن في الفات. في حفلة de mon anniversaire. في حفلة عيد ميلادي. Elle porte une robe originale à fleurs. كتلبسة فستان مبتكر. À fleurs مشجر. Un foulard. إشارب. Et des chaussures à talons ou gaz mapcap. Ces accessoires sont simples. L'accessoire peut être canette basita. Elle porte une bague, kitlaps khatim et des boucles d'oreilles. Oui, hala. وبكده شباب تانية ثانوي نبقى وصلنا لنهاية الفيديو ونبقى خلصنا المراجعة على الوحدة التالتة. أرجو يكون الفيديو نال إعجابكم وتكونوا استفدتوا منه. لو عندك أي سؤال أو استفسار تقدر تسأله لي في الكومنتس. ممكن تراجع شرح الدروس التفصيلية، التلات دروس التفصيليين والمحادثة بتاعة الوحدة عندنا على القناة، وهتلاقي اللينكات بتاعتهم في الوصف. شكرا جزيلا ليكم، تابعونا واستنونا في الفيديو الجاي إن شاء الله على الوحدة الرابعة. شكرا جدا وإلى اللقاء.